Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Napaltugan ti pilid tilugan ni General Barbosa. Nagdardaras da ito arimwar manipod itilugan tapno sana makamatan dalindon ken Ruben. Napasamak ti rinupak iti sentro ket napaltugan ni General Barbosa. Iti saan unay nga dayo. Adda timulong iti general tapno makalibas. Pinanggap asurutan da Ruben ken Lindon tinasaualugan ngem impeteng dalangan ngagsublidan iti balay ni Baket Ansing. Iti sabali abangir, pinili ni Baket Ansing da Celia ken Diana. Asaan da payla nga mapmapan iti restaurant. Tamangan numapan iti nasao a restaurant ni Doña Dolores. Kabayatan na. Agmaymaysa ni General Barbosa iti silid na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Hanay ko, naut-ut pa'y lati sugat ko agapuanan, ti ban nakapaltong ko. Kastamat iti sugat iti ulok. Nagasatak pa'y lang, dasana ka napuruan. Agtali na nagditi silid ko, taginanak. Handa nagkanabtog iti ruwar. Si kakadidayta, boyet. Di mong gantatan tinumapatay, General Barbosa. Nakapaturungkan ka ti paltog ko. Ayan dagiti tattaok. Kasano nakastrek ka dito'y hideout me. Nalipatam ka din. Asigod ang nagnaedak dito'y nagpaknyam a hideout. Kabisado kung ti amin asuli da ito'y a hideout. Kat di mon sapulan dagiti tattaom. Kapot a pinatay amin idan ni Ruben. Aniya. Paingawan tinang kuarani pakti paltog. Sana nanaskan ang maamuampay. Nukasano a pinatay ni Ruben dagiti tattaom. Takti kami day ta lumaban. Dadaelan ti ulom, Lindon. Awan ti utang mo na imbaganakam. Awan ti utang ko ana impag-anakam kan ka, General Barbosa. Da kayo kini Fortesa tinangisuro kanyak iti kinadagas. Pangor mo kanyak. Tiputan ti paltog mo. Kurang pay day. Ayop ka, Lindon. Sikati ayop, General Barbosa. May saka kadagiti ita iti kagimungan. Kan utak dagiti pamapatay. Aniya. Ala, tumakdar ka. Kartingam! Wan, Lindon. Inrakad ko ni General Barbosa iti unagtibalay na. At iti galon ang naglaon iti gasolina. Wan, Manong Lindon. Sikanti makamu amang ibukbuk iti gasolina. Uraman tada ito'y a hideout apakairamanan ni General Barbosa. Wan, Manong Lindon. Kalpasan da ito'y aramidan ta. Isarunuta matan abalsan ni Mr. Fortesa. Gasolina ti masaysay ko. Anya ti aramidan nyo kanya, Lindon. Kurang ti bala amang pataykan ka. Gapo iti kinadakas mo, General Barbosa. Adun ti pinatay mo. Lindon, maasya ka kanya. Di nakpatayan. O karkaran dito'y nangirakadam kanya. Sayang. Di mo inaramat iti kinaimbag ti ranggom kas maysa a general. Sabagay, nagunod mula ang dayta ranggom. Gapo kadag iti connection mo. Husto akkadi. Lindon. Prominente at tao dagiti protektaram. Ket adda katukad na adakkel agatad ti panang tultulong mo kadakwada. Pakay bilangan dita ni Mr. Fortesa al leader dagiti sindikato. Lindon. Narugit ti ayayam mo, General Barbosa. Awan serbim ang nagbalin a general, gapotadags ka. Jak namnaman, asika timang patay kanyak, Lindon. Jakmat ni namnama nga agbalintang agkabosor. Amo kon ti amin.
Da kayo kini Mr. Fortes sa tinang patay iti day di agila nga amami kini Ruben. Kastamatan iti inami, akabsat ni Uncle Ignas. Pinatayong. Lindon. Biag ti inutang mo. Iso a biag met ti pagbayad mo. Saan? Di nakpaltugan, Lindon. Agpakpakasya. Jak denggan ti panagpakawan mo. Hibus ko kan katibala ti Armalay. Agkita kayon kini Satanas! Anya ti mapaspasamak ka dagiti buyot mo, hani. Agkakaribuso da itiruar. Saan na mabalin ito'y? Hani, anya ka di talaga ti mapaspasamak. Sungbatan nak. Natayan ni General Barbosa. Anya, Sigun ni tinaawat ko impormasyon. Natatek iti bala ti bagi ni General Barbosa. anya. Saan naday ta tinaramid ti killer ken kuana? Inuram da ba'y ti mismo a hideout a pakairamanan ti bangkay ni General Barbosa. Nakaamamas day ta nga inaramid na kan kwa na. Hani, mabutbutangak. Awanan ti sabali ang mga ramid iti daytoy. No di dagiti agkapsat nga agila. Naggibusan ti kinadakas ni General Barbosa, Uncle Ignas. Rumbang lakan kwa na ti matay. Gaputa pinatay na dagiti dadakalyo. Agluwa kayo mo, Tan. Luwa ti ragsak da ito, Ruben. Lindon. Itapay laeng. Makitkita kong ti baligi. Ininutan ang maparmak dagiti dakas at tao. Uncle Ignas. Sapay la kuma. Ta iti kabiitan a panawan. Maurnusan ti amin. Kat magunod tayon ti hustisya. Si Bibiyag pa'y tipuon. Wenno leader dagiti sindikato ani Mr. Fortesa, Uncle Ignas. Patsak ako mapkapsutan ti grupo na. Gaputan na tayan ti protektor na. Natural lang nga agaramid iti ginadakas ni Mr. Fortesa. Gapu iti tulong ni General Barbosa. Uncle. Ruben. Lindon. Aglaylo kayo pa'y laang. Palamiisin nyo pa'y lati panawan. Sigurado an alarma dagiti kabusor. Gapu iti pan nakatay ti dakas a general. Awan ti rumrumwarobing. Bantayan nyo na imbag ti mansyon. Kinayaban kayo amin ditoy. Tapno protektaran dak. Irwaryo amin dagiti nabibilag nga armas iti bodega. Juan Big Boss! Gubat ti mapasamak diti probensya. Gapo iti pan nakatay ni General Barbosa. Ala, mapan kayon kadagiti lugar na pagbantayan nyo. Ang tignay kayon! Juan Big Boss! Anti Ansing, basaam ti pagiwarnak. Apay ka di, Diana. At ti pagiwarnak, anti. Basaam ti linaon na. Ay sus. Lalaki mo ta nakabrief lang ti makitkitak do ti front page, Diana. Saan aday tatikitaam, anti Ansing? Ti linaon ti damag ti basaam. Ay, Ha? Natayan ni General Barbosa? When, anti Ansing? Ay sus, nalabit ani Ruben tinang patay ka ni General Barbosa. Oh, anti, napauli magkamutan. Ako di naklatan ni Kaskaso, Diana. Nagpulon ti kinadakas ni General Barbosa. Senyorita Diana, apay arimor ni Manang Ansing. Adala ka no papanan nabiit, Manang Celia.
nagdardara sa pimanaw. Kalpasan anabasa na ti pagiwarnak. Jakman ammo kan ni Auntie Ansing. Sana bale, tag sublimot la kanu adagos. Nakaamamos din napasamak ka ni General Barbosa. Sigun iti mabasa iti pagiwarnak. Nauram ti balay na, apakairamanan ti bangkay na. Awan ti maaramidan tayo, Manang Celia. Talaga siguro ang mapasamak kan kuana ti kasta. Gapu iti kinadakas na. Selyado ti bangkay ni Papa diti morgue. Naikkan kami pa'y iti gundawing agsarita. Sakbay ti pan nakatay na. Nadakamat na pa'y kanyak. No asino dagiti nakalaban na iti kalabas. Maburbur siya anak. Anya ti motibo dagiti kriminal. Taapay a pinatay dati amak. Dimtengen ti military truck ang nagluganan dagiti soldado. Amangala iti bangkay ni Papa diti morgue. Tapno maipaayan iti disente apan nakaitabon. Orayek idan ditoy. Ket iyam amok ti bagik kadakwada. Nabuyak itay iti telebisyon ti tabon ni General Barbosa. Saan arumbang ang maipaayan iti 21 gun salute full military honors funeral. Gaputa managdakdakas. Ang Galignas? Si Kamot Gaya, Ruben. Uncle, nakaluto ni Manong Lindon iti kanan tayo. Umay kay manganan. Sige, Ruben. Umaya ko na. Honey, apay nga inkasam ti paltog mo. Agsagsaga na aklang. Daytoy nga igam ti aramatek a makilaban iti kanito arumaot dagiti kalaban. Anya? Sigurado amarigatan da Ruben ken Lindon arumaot. Gaputan na palawlawan iti machine gun ti mansyon. Ikanakmat iti paltog ko, honey. Sana mabalin. Di mo ammo nga ramatan ti paltog. Isuro nak, naskan ama protektarak mat ti bagi. Sana naraskan nga isuro kapayani. Agtalinaid ka langin diti unag dimansyon, tapno saan ka mairaman ni Tirinobag. Wan, honey. Agtalinaid ta lang dito sirok ti kayo Manong Lindon. Saan pa panawan nga parang kakanian ti Hansing? Mawatak, Ruben. Dimteng niyan ti Hansing. Kat kasarsarita na niyang Kalignas. Makaturturog akpay kit din anak katugaw, Ruben. Nagmayat nga minti pulo iti angin. Yilad mo pa'y lahing Manong. Sana bali takarutan mo tinagtugawan ta. Sa bagay, Baka pailuyos kawit. Ay, nagsuyabak mo na. ay, ilad mo matan na, Ruben. Maturog tan dito'y sirok ti kayo. Bayam ngagsarita daang Kalignas kan Auntie Ansing. Oh my gosh! Kastagayam tinapasamak, Ignas! Wan Ansing. Kat ayan nga rod itan ni Ruben. Ape ajak maranaan diti balay ko. Dalabiit nang ibaunakan ko na Ansing. No kasta, duwa talaang ita diti balay ko, Ignas. Wan. Kasta nga agpaiso Ansing. Solo ta, ti balay ko, Ignas. Wan Ansing. Duha talaang adda ditoy. Ang Ignas.
Apay ka di, Ansing. Adda ka di ipagam. Kayat kumiti gubat. Anya, Kayat kumiti may pasungal-ngal iti gubat. anya, delikado day ta apang panunutam, Ansing. Awan tigaway mo kadagiti kabusor. Ay, sa anak mo tarumwara makigubat. Ignas, Anya, mabalin kumiti makigubat dito'y mismo balay ko. anya ti kayat mo asawan, Ansing. Aggubat ta dito'y balay ko. Ay, Ignas. por Diyos, Ansing. Tila manen pampanunutam. Dakas day ta. Joke only. Rabrabakan ka laeng. At dandarling mo kanayon nga agdandana. Gaputasan kamutan nga gawawid. Ayun gayam, Ansing. Kumustan da silya kan Diana? Ay, kasi tisigod. Sana nagbaliw. Ururayan damal pasti gubat. Anya, Ay, ungaya mignas. Makapung tutak. anya ti pakapong tutam, Ansing. Di pa'y madalusan mo ti kasilyas. Agat kapitis buyo. Sana ya binilin kayo, nadalusan nyo ti CR. Nusan ka lang kras. Inungtan ka ni ti kastaunay. Ansing. Sana bali, siya kung tagdalus. Nalagan lang matatrabaho day ta. Di mo aramidin day ta, Ansing. Kababain matkan ka. Siya kun ti agdalos iti CR. Siya kun, Ignas. Siya kun, Ansing. Siya kun. Siya kun, kunakmat. Sige, si kangarudan dagdalus. Nagkulit ka mo't. Ruben, nasiputam ka di apimanawan ni Ante Ansing iji balay na. Saan pa ipimanaw? Anda pa ila iji unag ti balay manong. Matuo ka na kung dito'y sirok ti kayo. Di matla pumanawan. Bayan pa ila ang makapagsarita da ka niyang kalignas. Amo ka din ni Diana mapan dito'y ni Ante Ansing? Saan manong? Inlimad mi kadang kalignas ka ni Ante Ansing ti kadak ditoy. Tapno sana madadal dagiti plano mi nga gibalas. Kastagayam. Awan manong Lindon. Dumtang to ti panawan. Ngagkikita tay atalo ka da Diana. Awan tinakalap kong ebidensya. May papanitipan na katay di papa. Ngam adadagiti prime suspect ko. Daroben ken Lindon tinang patay ken kuana. Personal da iti apagnak. Sa pulak ida. Ket bayadan da iti nangina ti panang patay da iti amak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.